Возбуждено уголовное дело о получении взятки в особо крупном размере участниками организованной преступной группы под руководством начальника ГИБДД России по Ставропольскому краю полковника полиции Алексея Сафонова. Росгвардино лаьцна Ставрополь гӀоштахь регионал некъан полицин урхаллан куьйгалхо Сафонов Алексей а, цуьнан масех белхахо а коррупци лелийна хиларца шеконаш кхоллаелла. Хаамийн гӀирсашкахь яздо, оцу урхаллан 35 белхахо лаьцна ву бохуш. Доказано при лобовом ТАСС агенталлан хьосто хаам барехь, Сафонов лаьцна коррупцица доьзна даржашца лелийначу зуламашна бехке вина. Шеконашца лецначийн белхан кабинеташ чохь талламаш бу дӀахьош. Хаам барехь, лецна болу ГИБДД-н белхахоша зуламан тобанан декъахь духкуш хилла документаш а, исбаьхьа автомобилийн номерш а. Пачхьалкхан Думан депутато Хинштейн Александра шен Telegram-каналехь дӀахьедо, лецначара массо а хӀуманна тӀехь рицкъ доккхура, блатной номерш тӀера киркхуьйхьа машенаш дехьа йолийтарна а тӀера гӀум юхкуш тӀекхаччалц аьлла.